banyak sekali mainan teman-teman. Wow, ternyata kereta muat singa teman-teman. Keren sekali teman-teman. Wow, ini ada gerbong tank teman-teman. Aduh, keretanya jumpalik teman-teman. Wah, halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di channel Dunia Mainan Anak. Wah, hari ini kakak sawah lagi teman-teman. Wah, lihat, ada bapak petani. Wow, keren sekali dong. Lihat, wow, banyak sekali mainannya teman-teman. Wih, ini ada apa ini? Wow, ternyata kereta muat singa teman-teman. Teman-teman, wow, ini ada gerbong tangkinya juga. Wow, coba kita nyalakan teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Aduh, keretanya jumpalik teman-teman. Wah, kita rakit dulu teman-teman. Pasang lagi. Wah, kelebihan muatan nih. Waduh, keretanya anjlok teman-teman. Wah, banyak sekali nih, nggak kuat keretanya teman-teman. Wow, lihat teman, sudah kepasang lagi. Coba kita nyalakan lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Wow, muat singa. Wow, lihat nih, keren sekali teman-teman. Wow, wadidaw, kelebihan muatan teman-teman. Wah, nah, kita masukin satu-satu teman ke keranjang ajaib. Wow, apa saja teman-teman. Kita ambil yang ini dulu. Wah, ternyata ada pisau teman-teman. Wow, kita masukin. Kita ambil yang ini teman-teman. Wow, lihat, ternyata ada palu. Wow, ini ada apa lagi teman-teman? Wow, ternyata ini ada tanggem. Wih, kita ambil yang ini. Wow, ternyata ini gergaji teman-teman. Wow, kita masukin sini. Kita ambil yang ini teman-teman. Wow, lihat, ini ada truk molen. Wow, kita masukin. Kalau ini apa teman-teman? Wow, lihat, ini ada bus tayo. Wow, ini ada apa lagi teman-teman? Wow, ada bus akap, metrobus. Wih, keren sekali teman-teman. Wow, panjang. Wih, kita masukin sini. Wow, besar sekali teman-teman. Wow, ini ternyata kereta Thomas teman-teman. Wow, kalau yang ini kereta uap. Wow, lihat, wih, masih berjalan teman-teman. Wah, sudah lancar sekarang. Tapi kelebihan muatan. Wah, ini apa teman-teman? Wow, ini kereta lagi. Wow, kita masukin sini. Kita lihat. Wah, ada truk keren teman-teman. Wih, lihat, keren sekali. Wow, kita masukin sini. Wow, hampir penuh teman-teman. Kita ambil yang ini teman-teman. Wow, lihat, ternyata ini truk teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Lihat, ini juga ada. Wow, ini ada bus lagi teman-teman. Wow, ada lagi. Ada dua katanya teman-teman. Wah, kita masukin. Lihat, ada lagi. Wah, truk box lagi teman-teman. Wih, kita masukin sini. Wow, truk box lagi. Wih, wow, ini apa lagi teman-teman? Wow, ternyata ini truk box lagi. Wih, banyak sekali truk boxnya teman-teman. Wow, lihat,
Wow, mobilnya keren sekali teman-teman. Wih, kita masukin sini. Wow, ada mobil kecil. Wih, wow, kita masukin sini teman-teman. Wah, lihat. Wih, mobilnya unyu-unyu sekali teman-teman. Udah, kita ambil yang ini teman-teman sekarang. Stop, bersihkan dulu. Kita ambil muatannya teman-teman. Wow, lihat, besar sekali teman-teman. Wow, kita masukin sini. Kita ambil ini ya teman-teman. Wow, lihat, ini truk kereta tangki ini teman-teman. Wow, kalau ini gerbong kereta bara teman-teman, tadi yang dimuat sama itu singa. Wah, kalau ini lokomotifnya teman-teman. Wow, sudah banyak sekali teman-teman. Wah, sudah dulu video hari ini ya teman-teman. Sampai jumpa di video kakak berikutnya. Jangan lupa kasih like sama subscribe nya, oke? Dah, sampai jumpa.